माता की जय। मोदी को फांसी दो। Kadom don marliya tu la selitum kaduk ka westa me science along Newton's third law bang Charlie ponong lo ko pilo plotang te every action has equal and opposite reaction po achara sai le litum claim sitame mo reaction bang doji pola mang ke litum Charlie long lo la ke konalo pongte physics along lo Newton's third law thik la option rak thak se non sitame litum thek ponong lo Delhi jantar mantar long protest sitame hala dak sitame la option thak lo nona bang ke police atum sitame pennak anareng solo lasi ilitum cetan pon sinang haladak ka protest la ana hearing tang lo kedam tang chiklo yona prank pen lo sitame pinier ni same prime minister Narendra Modi banglam thesina sitame ningjeje aku ningje lo la kelitum kadu ka westame chini lo people of lotang te manipura long hadak ko anya suri tum ahemarit na hoklo aprandam lo sitame hadak same lam thesina ta ningjeje lanchot takalilang kedam tang ningkan farmer protest a hoti tamelang tum ningkan isting ni let a phisilam thesian tamika ningje la penke bill sitamika chen2 jola pon haso tami ningkan ising ni let an farmer atum ami tha sai cheklem klepin la pon a phisialang tum sami success kilong tang de pinier ni jantar mantar long nini thomi ni prong pen unjima la hello la sigi nini ni thom ke social ilitum thek ponong lo pong te chikloi jon society thupo athia dak sonam wang chuklo lok setame ning koira pho social list ame dak fast dun lo fasting dun lo lapen kya da abhijit dip ke kadu ko tum pen si japon lo protest lo fast lo lapen ke munit ke chenga ko ke chetong o e chingrum o e setame aphia bang ka dak asu risuria munit che chingrum lo people pong te a state ka prek pen same haladak chingrum dun lo lasi labang su cockroach janta party to makimang ko pila pen ko puson sila tum ke form long lok lo tang teli tum kaduk ka westame chini kedam tangar ni kordalong halada chief justice Surya Khan alang li pulo je non ke unemployed youth sakuria we thang choklem te khari so jang atum ke non ke cockroach ason la pen ke parasite ason la selang tum kai ke sitame rat ga sarkar along ben ka chong sok manje phan selang tum kai ke samya bidiri rok rak lo pusipu ase sakuri ka we bekar tum phan an ke pilo pong te cockroach la pen parasite ason so banga ki chong sip chot tum son no pusipu hala dak pen si sakuri ka we dat ari so jang tum an ka ning pung lo aphie bang ke la bang so bhije dip ke bang ke la bang so peching pulo hadak sa ning pung chupak lang dun lo million followers do lo hadak la pen aphia bang ke need paper leak alam nang klang lo need paper leak up thak bhije dip ke pen alang li dak India chewang si ke protest pon japon lo sila bang so protest no na bang an bang ke itum tarik inquiry ni an bang ke dak suluk sodak nang dulu athim polo pong de suri student che tong lo apen alang tum sansat chalo pu march en pon lo sansat chalo pu march alang tum la parliament ong ke dam ji la pe dak protest dam ji phansi dam lo setame towara long raikom sam khi asai khi tum en ton pon lo ton pena jok aphia bang ko pilo pong tengke haladak muluk dopik lo alang tum muluk ong parpe pusi mathalo sitame aphia bang muluk do lo lang tum khang on edalo aphia lang tum dam bom hot pisinang klem lo ma protang te police atum ke theng ke chok pang cheng lo lasila tum ma prang si ke pre planet pu athe people lo pong te hadak police atum mena jok se arlong a track wan lo kai bong along gujal sak pam mi si chewan lo भाई ये जो गाड़ी देख रहे हैं आप इसमें पत्थर आए हुए हैं ईंटें आई हुई हैं lapen ke hadak RSS atum sitame kajalang dun do palam sitame do athia dak people pong te police a uniform awe pin men saladak arjab dun lo lapen kai bong ordun krai lo lapen aphia bang ke kopilo pong te kache theng nang cheng lo aphia bang ke police atum men sila bang so ke theng cheng lo the jantar mantar ana tho sansad ana ke padam long le de je phansi parliament na padam long le de je phansi police atum pena jok teng kheng pang cheng lo tear gas khatu ka westame up lo lapen hadak sorlo pupe sopin so pupe lang tum ke theng lo hadak news reporter atuman sta mereng sodun lo lapen haladak jinsu meme khangyang lo sorlo so tom phan amma namasi pupe haladak police atum choba tha chin pen se ami along si tok sa nang lituma video clip si tami theglong po sorlo ka protest atum phan apayang no se asupia phan ke theng pi padom thor lanchot takali lang sorlo so phan ke theng ami along si chin men tok dun sa lapen ke haladak China long gojal sak pami se hadak sab lo avi pali sen san lo lanchot tagali lang hadak ke rab dunji keso ke lang dunji pu hala doktora tim atum ke wangan sitami doktor atum han sami iri re hala dak sab thor de lo nang tum han malo nang ke tha
yang tan malo wang noi nang wang non punang ke toy ke pu selang de tum karju parlin no na pena jok alang tum samya reng so lab lo la pena phige ku pilo bu pen pu bom son dak thak every action has equal and opposite reaction po anar lo ku ke police atum un tik theng lo na protester atum phan a phia jo por ke baji ke malom ke pinang man lo protester atum an ching room lo police atum phan chit hur lo ar bu lo ke sap kamang ke thelo hadak penang an sab lo police atum man samya ar plung lo la pen ke haladak ilitum thek ponlong youtubers atum damlong la pen international media tum stame damlong tang te damlong le ko matum lo pongte godi media astak tang ho la pen republic tv tang republic bharat tang ho ndtv tho la so reporter atum ke dak dam masilong lelo la tum aphan ke piloma prong te hadak protester atum pena jok penang an ing nek choi lo ing thok lo la pen ki ing ton lo people lo pongte la ana jakki ding sitame la tum dam thek the la pen ka birtai nam de non hulustur hang jo poran selang tum dam lo la pen ke alang tum ke dam sitame la reporter protester tum ai gen selang tum ke lam ning je ponno la bang supena jok si hadak pena an protester tum han ke kar plung sitame do la pen ke mic war pi phit phat sitame do la pen pena na protester tum ke ani ke jang je ekdom alang tum han kang ton ong khada ma si apran ka chang muji po an sitame do theng pi long ka che hom ji po an sitame jola pusinang man lo sitame hada international media tum han opong ta dimpek pame people opong te pinyar ni international media long an ke la bang sop thak che thang klublo la pen ke protester tum kupie pos ka protest la bang sola mang tum paklang lo je people opong te accountability need paper legal pathak accountability che enang ji po pathak si alang tum protest lo pu seda international media lang paklang pon lo setami la pu national media lo ba abang paklang pon mainstream media lo bang ke la tum ke gunda side anti national pu sepu anti national arlo ke do side terrorist side lo pu selang tum mene paklang pon lo la bang su pena jok pinangan la si media tum han ka target sitami do la pen pinian sitami litum thek ponong parliament long sitami ada protest hangjuang hai lo la pen ke parliament sitami adjourned titilo hangcheck titilo people opong de protest a hearing tang ongpo lalo tasi nona mat kilang namlo pong ke critically ICU long donang set atuman sitami dolo pusipulayan police atum sitami penangan areng solo pusipu sitami penangan video clips on atum thek ponong ji police atum amatsi ada amina gari aphan ka che theng ka che chok वो देखो खुद ही तोड़ रहे हो अपने आप से ही तोड़ रहे देख लो खुद ही तोड़ रहे खुद ही तोड़ रहे तोड़ दो देख लो खुद ही तोड़ रहे और बोलेंगे बाद में खुद ही तोड़ रहे देख लो खुद ही तोड़ दिया पूरी गाड़ी को ये सारा और सारी घर सबने तोड़ दिया je piphan lo bangte akoi ki pije phan je protester atum si violent pikpu jola pusona birta samili tum long pon lo la sili tum ki bang jilang ni le chethan bon bom lo nang update pon bom ponon mai police tum tame bang pharo sesiareng husulo pusipu la pen protester tum tame la puan hak thak areng husulo pusipu sitame national media mainstream media tum bang ke protester tum han terrorist pulok lang piniar ni tame ki pu la pen nona mat ke chingwai bom lo pusipu hala pu sarkar pen sitame je kupi selang tum ke mangma la bang sop thak lang tum chingki chethan je phansi alo ke bang jilang ni le tum chethan pon thubom no nang do sitame pinia bang lang sineli check pen than mon chapok kardon